Ayşem, sen yanlış bir şey yapmadın. Babam duyarsa çok üzülecek. Bana çok düşkün. Benim de annem. Ben de babama düşkünüm ama. Ya ben de anneme. Gideceğiz mecburen konuşacağız. Sen niye bana evlenme teklif ettin ki şimdi? Sen de evet dedin. Evet ama önce babamla konuşmam gerekiyordu. Evet demeden önce babama sormam gerekiyordu benim. Ya tamam işte şimdi gider beraber konuşuruz babanla. Babamla. Evet. Pompalıyla gelir vallahi pat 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 vurur bizi. Hadi ya. Evet. İlyas amcam da küplere binecek. Şimdi vallahi ben vazgeçtim, istemiyorum ya. Şaka yapıyorsun herhalde. Sen niye sahnede bana evlenme teklifi ediyorsun ki herkesin ortasında? Bir kenara çekip adam akıllı etsene. Niye herkes görsün? Şov yapmak. Başka bir şey değil. Hem niye ben yani? Niye bana evlenme teklifi ediyorsun? Ayşem. Korkacak bir şey yok. Gideceğiz konuşacağız. Onlar da birbirimizi ne kadar sevdiğimizi görünce anlayış göstermek zorunda kalacaklar. Biz çocuk değiliz. Değil mi? Ha? Ha? Affedersiniz çocuklar, birini soracağım size. Kızımı arıyorum, Ayşem. Matematik 1. sınıflarda. Tanıyorsan söyle delikanlı. Yok biz sosyolojideyiz. Matematik şu karşı bina. Tamam, sağ ol evladım. Sağ ol kardeş. Aha! İşte orada bankta oturuyor. Hakikaten o iyi mi? Yanında da müstakbel damat var hatta. Affedersin Nail abi. 2 saattir koşturuyoruz oradan oraya. Kantinde yok, sınıflarda yok. Nereye gitti bu çocuk? Vallahi Reha amca aklıma gelen her yere baktık. Ha belki okulda değildir, çıkmıştır. Sonuçta bilmiyordu ki geleceğinize oturup beklesin. Oh çok yoruldum. Gitsin bakalım nereye gidiyormuş. Eve gelince soracağım ben ona. Ah Ömer. Hani nerede? İşte o kızın dibinde. Koş. Ayarsız beni de delirtti sonunda. Reha amca sakin ol. Ayşem! Baba, ne yapıyorsun sen burada? Asıl sen ne yapıyorsun burada? Ömerciğim yürü gidiyoruz evladım. Anne, baba. Baba ya yürü. Ya izin verirseniz ben anlatayım. Anlatılacak hiçbir şey yok. Tiyatroyu izledik, şimdi eve gidiyoruz. Yürü. Anne kolu bırakır mısın kolumu? Nezih. Ah Nezih ah. Senin neden ortalıklarda olmadığın belli oldu. Hep senin başının altından çıktı değil mi bunlar? Ben ne yaptım ya? Çırpındım oğlum ben olay çıkmasın diye. Sus senin de şeyin var burada. Baba, gördüğün gibi değil. Gerçekten anlatabilirim. Anlatacak bir şey yok. Ben her şeyi gözlerimle gördüm kızım. Sahnede el ele göz gözeydiniz. Sen içeride miydin? İçerideydi tabii Ayşe bacım. Her şeyi görmüş. Her şeyi bütün olancasıyla ilk kendi gözüyle görmüş yani. Bir film gibi seyrettim sizi ama ne yazık ki gerçekti. Boş ver, boş ver Nail abi. Şimdi güzel güzel konuşup anlayacağız meseleyi. Boş ver. Bana bak oğlum. Bana bak. Benim kızım Ayşem sahipsiz bir insan değil, tamam mı? Öyle kafana göre benim kızımın aklını çelemezsin. Aa, bir dakika ne oluyor? Yani şimdi benim oğlum mu suçlu oldu? Oğlum mu çok masum kızınızın aklını çeldi? Anlamadım ben. Hop. Bir dakika. Sen şimdi bize laf mı çakıyorsun? Reha amca kurban olayım sana. Karışma sen, karışma. Tepelerim ben bu adımları. Reha amca! Bana alıyorsun. Baba! Karışma. Sen kimi tepeliyorsun? Ufak tefek gördüğünde karamürsel sepeti mi zannettin? Bana bak. Polis! Baba. Madem öyle kızına mukayyet olaydın, oğlum da aklını çelmeyeydi. Ağzından çıkanı kulağın duysun senin. Reha amca! Bana bak. Özür dileyeceksin. Tamam abi. Benim kızımdan herkes özür dileyecek. Tamam, Nail abi. Ya Tamam, Nail abi. yeter! Yeter! Biz Ayşem'le kararımızı verdik. Evleneceğiz. Duydunuz mu? Anladınız mı? Gördünüz mü? Ha olacağı bu işte. Siz burada itişip kapışırken oğlan kızı aldı kaçırdı işte. Ya gözünü seveyim Nail abim, gözünü seveyim. Sen karışma Haluk. Ya nasıl karışmayayım Nail abim, kendimden biliyorum ben ya. Benim karımı vermediler, ben kaçırdım abim. Kaçırdım ben karımı. Ha şimdi sen bunu vermesen, bu şimdi gözünün önünden bunu kaçırsa daha mı iyi Nail abim, gözünü seveyim ya.